Elle a à peine 12 ans, une période de la vie où l'on danse et l'on rit. Mais elle affronte un lourd ennui, le fait de recevoir des moqueries. Elle est toute maigre, toute svelte. À cause de ça, les insultes lui tombent plein sur la tête. Mais son sourire est omniprésent, toujours là, cloué à son visage, lui permettant de fuir la réalité, cherchant une certaine liberté. Derrière ce sourire se cache une profonde douleur. On la pointe du doigt, on ricane, maigre comme un clou, tout simplement qui heurte. Elle encaisse, elle rit, elle fait semblant, elle fait tout pour cacher ses sentiments. Elle endure cela partout, dans les couloirs de l'école, dans la cour. Ces insultes la pourchassent même chez elle, un lieu supposé constituer sa forteresse. Ses parents à chaque repas lui répètent « Finis ton assiette, c'est comme ça que tu vas grossir. » Si seulement c'était facile. Elle en a marre, elle voudrait changer. Elle s'engouffre de cochonneries. Elle suit les conseils des médecins, mais en vain. Le miroir devient son ennemi. Chaque reflet lui rappelle ses moqueries. Bien sûr, personne ne la comprend. Tous ignorants de ses incohérences. Il est temps de dire stop. Stop aux mots qui blessent, stop à l'indifférence, stop au harcèlement qui étouffe les rêves et épanouissements. Chaque enfant mérite d'être aimé pour ce qu'il est, car derrière chaque sourire, il y a une histoire et derrière chaque larme, une bataille. C'était un jour comme les autres pour nous. On le voyait dans les couloirs, le pousser, le taper. On aimait le voir trembler à chaque fois qu'il nous voyait. Mais ce jour-là, on l'a poussé jusqu'au bout. Après l'école, on l'avait vu seul en train de rentrer. C'était une occasion en or pour nous. C'était devenu banal, un quotidien. Encore, on l'avait tapé et encore le tapé. Il était par terre dans une piscine de son sang. Je pense que cette fois, on s'est emporté. Il m'avait regardé dans les yeux en me suppliant de me dire pourquoi. Je n'avais pas de réponse, donc je lui ai dit qu'il fallait vivre avec. Le lendemain, sa place était vide. Le silence autour de moi semblait intrépide. Personne ne savait où il était parti. Et tout était différent. Tout avait pris un repli. Ces yeux, je les revois dans ma tête. Un appel au muet que je ne veux plus être. Pourquoi n'ai-je pas vu sa souffrance? Pourquoi ai-je tourné la tête en silence? I never understood why you chose me. Every day I walked past you, I wondered why. You knew I had no dad and I was living with my grandma. And when I used to ask you what have I done, you hit me again and you fell on my mom. You never saw the pain behind my eyes, the silence fumes, the endless lies. I was fighting with the stress. I wasn't strong like you thought I'd be. I was just a kid, longing to be free. Every shove, every kick, every mocking sound, each one felt like my soul hit the ground. I wasn't just prey for you to destroy. I was a person with hopes you'd never employ. You never saw me as more than your prey. A shadow you could torment day after day, but I had thoughts, desires, a heart that burned with unspoken fire. You took pleasure in seeing me fall, but you never saw how I gave my all. So now that I'm gone, do you feel regret? Does guilt consume you, and does it destroy you? Will you see your reflection, or just feel unseen? Because what you did, what you left behind, it's a hole in your heart, something you'll never find. Je l'avoue, j'ai rigolé à leurs blagues sur lui. Le voyant par terre maltraité, je l'avoue, je me suis moqué d'autrui. Dans la cour, quand il marchait, je le regardais, n'ayant aucune envie de l'aider. Même quand il pleurait, je lui disais « Arrête, ça va aller, c'est juste pour rigoler ». Mais un jour, il ne vint pas en cours. Personne ne s'inquiéta plus que ça, jusqu'au moment où un surveillant entra pour nous annoncer qu'il y était arrivé. Il s'était tué, laissant à ses côtés 3 mots sur un papier disant « Je vous hais ». Dans la cour de l'école, les rires éclatent. Je suis témoin silencieux, complice, parfois lâche. Je vois l'harcèlement, j'entends les mots, mais je ris, je me tais, je ne dis pas un mot. Les jours passent, les blessures s'accumulent, la victime se débat, son cœur se dissimule. Les regards moqueurs, les rires acerbes, chaque jour devient un combat.
une guerre s'affaire. Un matin, le silence est plus lourd que jamais. La victime a cédé. Elle nous a quittés. Je suis maintenant seule avec mes pensées. Les rires se sont tus, remplacés par des regrets. Je revois les scènes, les moments où j'ai ri. Je comprends trop tard le poids de mes lentilles. La culpabilité me ronge, il n'y a pas de rédemption. Les mots ne peuvent pas effacer cette destruction. Un vide immense, une douleur infinie, le remords me hante, me laisse anéanti. Il ne reste que les souvenirs d'un passé sombre, des éclats de rire, des regards qui plantent. L'absence d'une vie partie trop tôt, un silence de mort, un fardeau éternel. Le poids de la honte, une croix que je porte. Dans mes nuits sans fin, les regrets m'emportent. Une vie brisée, par ma lâcheté, un cri d'adieu gravé dans l'éternité. Le sourire d'un ange perdu à jamais. Des éclats de son rire qui s'éteint, s'en vont. Dans le silence de la nuit, je pleure sans départ. Un adieu poignant qui déchire mon cœur, ma mémoire. C'est moi, ouais, l'enfoiré de service. C'est lui qui t'achève, avec des mots qui te rendent triste. Un manque de rien. Je te fous la honte. Je te finis comme un petit chien. Je t'observe galérer. T'es pathétique. T'as pas de t'es juste un comique. Je balance des bouffons, des minables, des petites et toi t'encaisses. T'es en train de perdre. Mais la nuit, tout seul, il y a un vide qui se ramène. Un maudit miroir qui me rappelle ma haine. Et si en vrai, c'est moi la victime, si mes insultes, c'est juste pour cacher mes abîmes. Je parle fort, je suis le macho, mais c'est que du vent. Je suis qu'un lâche qui se donne des airs de grand. Je te traîne dans la boue, mais c'est moi qui me salis. Au fond, c'est ma gueule que j'ai envie de détruire. Alors ouais, je te traite comme un manque rien. Mais la vérité, c'est que je vaux pas mieux qu'un petit chien. Peut-être qu'un jour j'arrêterai mes conneries. Peut-être que je finirai seul, avec ma propre vie pourrie. Et toi, t'as beau m'haïr, je te rends plus fort. T'apprends à tenir tête à mes sales efforts. Un jour, tu riras, loin de ce que je t'ai fait, pendant que je crierai seul, écrasé sous mes regrets. Dans la cour, ça rit, ça crie, mais derrière, des regards pleins de mépris. Un message laissé sur le net, et le cœur se serre, en silence, il s'arrête. T'es nul, n'existe pas. Des mots qui blessent, on ne les efface pas. On encaisse, on sourit, on fait semblant, mais au fond, c'est le vide, lentement. On cherche un regard, un signe, un écho, quelqu'un pour dire « t'es pas solo ». La solitude gagne du terrain, mais parfois, une main se tend, un soutien. Un mot peut tout changer, un sourire peut tout réparer, et si on brisait ce cercle de douleur, en donnant juste un peu de chaleur, chacun mérite d'être respecté, même celui qu'on veut rejeter. Ne soyons pas spectateurs, chaque geste compte contre cette peur. Le harcèlement n'est pas une fatalité, ensemble on peut le stopper. Alors soyons clairs, l'amour, la force, c'est ça qu'on préfère.